Iang okei pwehn pohn mwoalen wahu en erekiso pohn Pohnpei, wahu en Isonahnken ko, Likend ko, Nahnalek ko, Nahnkeniei ko, wahu tohrohr ong sapwellimatail Kepina, Keriaun Kepina, Speaker en Legislature, Sounkopwung Lapalap, lapalap akan nan palien tiahk, mwomwohdiso, government, oh tohn Pohnpei unsek, patohwan luke kupwuren koaros ong nan sapwellimatail rongen rahnwet. Ngehi Serlin Nicholas me pahn patohwan kalelehki kupwur akan audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Oh iet oaralapen sapwellimatail rohng kan. Keieu, ritidahn mihting en koupoahsoan sapahl en FSM. Keriau, sapwellimatail President en FSM patohwan tuhwong President kapw en wehin Mwahsel. Rohng sang Palikir, wehin Pohnpei, ni January 7 en pahr 2020, sapwellimatail President en FSM, His Excellency David W. Panuelo, patohwan ritingadahr mihting kapahpek en koupoahsoan sapahl en FSM, de Fourth FSM Constitutional Convention, nan wasahn mihting en Congress me patoh Palikir, wehin Pohnpei. Nan wiepen doadoahk wet, irail towe kan en pwihn en koupoahsoan sapahl wet patohwan doulahr oh patohwan usadahr irail akan me pahn patohwan wia President, Vice President, oh mengmengen ehuehu Standing Committee kan ong nan wiepen doadoahk pwehn kakapwalih arail tungoal pwukoa me irail patohwan usuhsdahr ongehr. Oh nan wiepen usuhs wet, pwihn en koupoahsoan sapahl wet patohwan doulahr oh patohwan usadahr Honorable Redly Killian sang wehin Chuuk, me wia emen Vice President en FSM, pwehn patohwan wia pwukoahn President ong koupoahsoan sapahl wet. Nin duwen soangen mwomwohdiso, pwihn en koupoahsoan sapahl wet patohwan doulahr oh usada Isonahnken en wehin Nett, Honorable Salvador Iriarte, sang wehin Pohnpei, ong pwukoahn Vice President en koupoahsoan sapahl wet. Honorable Andrew R. Edelman sang State en Iap me patohwan wia Secretary en FSM Department en Environment, Climate Change oh Emergency Management, ong pwukoa en Floor Leader. Honorable Johnson A. Asher sang wehin Kusai patohwan usuhsdahr ong pwukoa en Chairman en Committee en Ohl. Nan wiepen doadoahk wet, Standing Committee limau pil patohwan wiawidahr oh Chairman en ehuehu committee kan: Committee en Civil Liberty oh Tradition, me patohwan wia Chairman iei Mason Albert sang wehin Pohnpei. Chairman en Committee en Government Structure Fraction iei Victor Nepian Weliepe sang wehin Chuuk. Chairman en Style oh Arrangement, Solomon Simon weliepen Pohnpei. General Provision, Chairwoman Yoselin T. Sigrah weliepen wehin Kusai, oh Committee en Public Finance oh Revenue, Chairman Peter Sidan weliepen wehin Chuuk. Wiepen doadoahk en koupoahsoan sapahl wet de Constitutional Convention wet pahn patohwan wiawihki rahn 30 lel rahn 45, pwe irail en patohwan tohk oh apwalih anahn oh soangen doadoahk kan me pahn patohwan mwahu ong tohn wehin FSM wet. Keriau oh kaimwiseklahn sapwellimatail rongen rahnwet pil pahn sangete Palikir, wehin Pohnpei. Rohng sang nan doaropwehn rohng en FSM PIO ni January 21 en pahr 2020, patohwan kasalehda me January 20 en pahr 2020, sapwellimatail President en FSM, His Excellency David W. Panuelo, patohwan lukohng en iang towehda kasarawi de inauguration en President Kapw en Republic en Wehin Marshall Island, His Excellency David Kabua. President Kapw menet e wia kaduwapak en President en Wehin Marshall Island, oh ah tungoal pahpa me wia keieun President en Wehin Marshall Island. Nan wiepen doadoahk en seiloak en sapwellimatail President en FSM ong Wehin Marshall, sapwellimatail President patohwan mihting ong President Kapw en Wehin Marshall Island, iei President David Kabua, pwe irail en kak koasoia soangen wiepen doadoahk en ehupene kan nanpwungen Wehin FSM oh Wehin Marshall Island. Ehu ira me iang patoh nan tuhpene wet iei FSM en iang sewese oh kaweid Wehin Marshall Island en iang towehda National Human Rights Council oh pil iang sewese oh utungada His Excellency Gerald Zackios, Ambassador en Wehin Marshall Island ong Wehin United States, pwehn uhd wia pwukoahn Secretary General ong Pacific Island Forum, oh soangen ira tohto teikan me pahn kak sewese oh apwalih miniminpene nanpwungen wehi riau wet. Maing ko, iei metakan audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Kalahngan en kupwuren koaros oh kaselehlie.